Titiang dumun Gusti Patih. Gusti Patih. Parekan Palungguh Ratu sapunapi? Adi jeg marep kaja. Marep kaja. Marep kaja. Keluar kita baju luka. Keluar kaja. Kamu gunung. Gedé itu. Oh, kayaknya besar aja gitu ya. Dremu sing ngelah. Aduh, rasa kerek, kerek Gusti Patih rumpiung rai. Malu gelah ngagas ibu-ibu terus nelik. Pasti berpikir kén lato-lato tiangé. Apa? Aduh. Jadi kita anak bawi seranggi. Apa ya sih bisa? Orang, ini bungset nih, nah nih. Lagi sih. Donang, donang, lekat ini donang. Yo, nak penekan nyonyone. Ini baru ya, Ibu. Titiang, titiang Ratu. Durusang, durusang. Woi, Ratu. Tuh, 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 tuh. Ya, nak tadi niku melangap pencak tuh, nak nawa. Ini nak keke nih. Ini baju kudang di sisi. Nyonyo melesit. Nih. Ini ada belang bebagian. Di sisi dia. Sama baju asibah. Ini apa ceritanya? Saya ada gang sakti. Kenapa saya dikabulin begitu? Saya ada gang sakti. Kok Madé sabut gini? Itu dingin tuh ya. Udah lama di Bali? Udah sekitar 20 minggu. Ndak terlalu lama, Bang. Jual sate ini di pasar Bejeng. Sate apa? Bejeng. Bejeng. Bejeng, bejeng. Oh, saya susah bilang bejeng. Untuk bisa. Jualan sate apa? Jualan sate kambing. Sate kambing. Sate kambing. Pasti laris ya? Wah, laku, laku sekali. Sate kambing kadang-kadang orang ada pesan, pesan daging-dagingnya saja. Oh, gitu. Kadang-kadang ada lemak-lemaknya saja. Kadang-kadang lo tu butuhnya saja. Lo tu butuh kambing. Udah lama ya dingin pulang aja yuk. Ya, itu main pakai cumi-cumian, mengganggu bumi saya. Oh, kalau mengganggu kan dikuris saja. Boleh. Ih, jadi bisa kan? Tidak dibocok. Oh, ini ada kumis jadi kisetan. Ya, biasa kumis migrasi. Nih, Pak, Kak, jangan gelang uli kuah. Oh, gelang. Maraja pesulit kerja rumah tangga, ya, rumah sakit. Ada Bangli, kene, kene, mulai, mulai. Ada mau beriksa, Pak. Ada dong. Weh, dia, dia ada mau beriksa, Pak. Oh, oh, kena, eh. Keras gelame. Aduh, tangannya, tangannya. Suwun dadi Madura. Aduh, pokoknya. Yang gigin jane manikih, jin ini benyah, jin ini. Weh, weh. Engger. Dua gigin. Engger. Hancur biasa. Dua hancur. Engger. Biji-biji kan. Awak luwung ke didi ada aja baju mu, boy. Oh. Ada anak ini. Tidak ada naik jaket. Sekarang. Titiang anak. Bu, niki nak nutup yadnya nih. Ah, nutup yadnya itu maksudnya? Dados ngarianang penyejak malih. Sing, Aji Dewa mau kemarin tuh. Mau, iya. Bulu-bulu kecang. Iya. Sing ada sebenarnya ada taruh ini. Waduh, ini barang ngantuk sama salah. Malah di rumah semua apa kata ya? Hah? Iya. Ibu sajung dadi nak luh. Maksudnya jung biasa nih, boge. Biasa nih, nah, liu dadi nak Gusti Dewa liu dini. Sing perlu sini kene bersikap. Kene keken, kene keken. Jak bener jujuk, boge. Demen tipu. Majujuk, majujuk. Main bani beda dadi ini panggung. Majujuk. Ini loh. Ingat nanti kita masuk. Bebe. bébé, bébé, bébé. Wéh, perjelas, Bu. Nah. Wéh, mai tadi yang mangku sing dadi, yang ninding. Yang mangku sing dadi ninding solong musik lepas. Céléng, bangkus. Ini belum lengah katanya nih. Yé, kau pada sing nawang? Nggih. Sing nawang. Nggih. Pegang kan mantan mangku nih. Ngomong nih. Oh, nyo pragina mantan sih. Ujuk, ujuk. Ujuk ngomongné lek atiné. Wéh. Nggih. Yén moto ngajak cang biasa dateng matoné lah. Iya, tuh. Tenang, boleh. Boleh, jadi timbal tuh, tepuk, ujuk. Tadi lah, boleh. Ujuk nih, boleh. Héi. Coba ya. Ibu, sami cék nih. Jadi sekan mau batis sebentar. Kéngkén, percaya. Ci gedé. Baru aja percaya. Seumur hidup Tomél kena buntut misi driji. Maksudnya kéngkén? Berarti kéné ini jalan lu. Oh, patut. Tuh, lelo, lelo, lele. Si bebang wadah terbahagia hidup. Bodoh ini. Tuh, menggergaji. Yé, mau jerijai. Hah? Mau jerijai. Baru sopan. Asik. Jero gedé mangku. Sing Bima Cari jelek ini jero gedé. Jero gedé ingin. Jero Boromon jero gedé désa. Oyong ayu nak kesemang kéné kan. Sakit buang jadi anu. Sing kali-kali ditemuin katak. Kéngkén. DJ nyambung batis di celesok mikro modifikasi gitu. Nah, gitu, potong malu las, Jupiter MX cang lima ini tetap sambung persis modifikasi ini. Buatan ini apa ya, motor kau. Kenapa, sayang? Mana cocok. Bangkung sih, kucit sih. Bener nih. Ini mara cocok, bangkung sih, kucit sih. Beli orang kucit, cang orang bangkung. Wajan. Jangan bersedih, mari kita bahagia. Ah, tadi bahagia. Jadi jangan takon gini. Kenapa ada kucit? Karena ada bangkung. Kenapa ada bangkung? Karena melahirkan kucit. Kenapa ada kucit dan bangkung? Perbuatan kaum itu. Oh, cara ini kaum. Ini lemah lengah ni. Kéngkén. Betawang kau, kau tumben kan aja kan, eh? Maksud? Memang gedean jin. Ji sedang nungging ini sumber kecintaan. Iya. Oh, jadi lu nak geter dong, brengsek, sampai malam ini. Gua mau ada, ada orang beli. Coba deh, barang dong. Yang mau ada orang. Bungut budak aku. Bungut kau. Ah, itu barang dong, kamu ada. Apa yang kau kau demi si Drigi? Oh, kau demi besar kau di bar dia. Nasi kat kosek. Orang batas modifikasi. Batas masih sok kasih. Nah, suku. Masih sok kasih. Modifikasi. Sok, sok sih, kasih, kasih. Modifikasi. Bisa sing orang modifikasi. Bisa. Oke. Kan ada yang lain. Beli dulu barang, betul, betul. Gitu, sih. Ada orang makejang sarwa tuwa, yén sing ada lo, nyén kadénnya. Nah. Yang yo, pragat, yén sebulan isi-isi, pragat, pragat. Iya. Ini pragat, pragat, lo. Pertama, pertama, pertama. Lu apa sih, kuda jadi apa sih? Motor mati gelap tuh ketangki itu sih. Seperti apa? Ini dan menang. Ini pedagang, lumayan. Kenapa bisa kumpul sama kami pakai? Sisi, nggak pakai gini, ini keras men, ya, sisi. Ya, lo, sing ngerti makanan, apa anunya yang anak lo? Mertana lo di kuping. Mati. Mana orang jelek-jelek dalam rombongan? Rombongan apa? Mana ada jelek-jelek? Ah, sing orang rombongan, wah, oke. Orang rombongan. Apa rombongan dong, Bli? Apa? Yuk, isi apa ada? Main kelik-kelik matanya. Saya matanya duduk, kelik. Aja jadi banyak kok di Bali. Aja ini apa dengan orang rayu aneh. Iya, kalau kau mau yang mau dikira orang. Raga Lepung Magelang. Ratuné halus. Malah semeton. Kenyum manis nemu madu. Badannyané kadi badan céléng. San jelema itu no. Oh, nak orang yang sekam gitu. Maksudnya? Rambut dengan sama nemu riris. Semua yang Iya. Ya mau sing nawang, ajang, lalu ajang. Bisa ada lalu sing beragam. Né orang Cipaus. Né adané lengenan. Lengen, lengen, lengen. Sing nawang. Né ada bagian aja, né ada liku doang né. Né takon ibu liku né. Né liku dan né dan gelungan, né dan kuningan. Né gelungan, né kuningan, né langkir. Dan siu bujut. Bener ya, né bujut sampai né pahang. Ini kulit, ini kulit. Né ada bagian aja liku, né gelungan, né badong, né ada kebaya, né paling agak di 40 sih. Kayak mudah. Ini campang itu. Ingat. Sponsor minuman udah. Nyén ya kadén, nyén ya kadén. Ini mahal. Ten, sing nyaman cangé beli kebaya ji 40. Oh, bener. Beli dulu di sana. 1 juta. Wah, mahal. Mana bulu? Sekarang bener, ini ada di kebaya. Ini ada di angkin. Di kulitnya ada di ampo-ampo. Ini ada di oncer. Nah. Oh, tawangnya. Eh, dia sombong, apa tawangnya? Mana apa ada nih? Apa ada nih? Eh, nak cenik takon bapak ini nak kena pak. Ini lama ini, Bang, eh. Eh, apa? Kuning nagane. Né ada lama, Bu, lama niki. Lemangku lama niki. Konyang nawan né adané lama. Nah. Né cuma lima né bawa main baru lama. Lama. Lama ini sih ada di sana-sana. Patung, lama nih, nih. Dia betul. Lantai tegeh, lama nih tegeh. Ah, oh, ini lantai. Bawakan lama masih. Lama, patung. Ini bawa lama masih. Patung. Memendang lah bawa beringket, sing memode, sing membantu. Beh, membantu, prado. Sing memprado, sing memode, mode, mode bulu-bulu. Oh. Mana apa ada nih? Lepek. Apa? Lepek, sing lama. Eh, ini nama. Eh, apa, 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 apa? Iya dong, Mas. Aduh. Lepek. Beli, aja. Beli. Apa? Lepek cang ijo. Bisa lepek, lepek. Mana apa? Kong bulu. Sing kong bulu. Apa? Kobokan. Tambah besar. Udah beli liung munyi. Liung munyi ngobrol nyanyi. Tentang tentang mencintai, udah beli menghindari. Aduh, sakit hati ini. Alas, Ger. Serem main cangé cuma. Pasti mati. Cungklang-cungkling mati. Tuh kan, tanah. Muda nyai liu munyi. Cau céléng cangé cuma. Liu munyi lebihan tai. Tulang kuning munyi rami. Tulang kuning mengocing. Aduh, pengit tai. Ada nyai liu munyi. Nyai liu munyi. Munyi jam lo gitu. Siapa yo? Jam bu gedé, Bu. Bécang, malam ngondong tadi sing bisa menggendeng, ya. Eh, lagu terbaru. Lagu apa dong? Mas, lagu gini, Mas. Yudi, Yudiana, Yudiana. Penyanyi Yudiana pendatang baru. Oh. Yudiana, Susi Sawati, Susi Sawati. Oh. Yudiana. Uning, uning, Bu. Penyanyi baru Yudiana. Susi Sawati. Penyanyi baru, ya? Uning. Yudiana. Kan, nggih, mangkin dia ngening. Yudiana, Susi Sawati. Yudi Suwanto. Yudiana, Susi Sawati. Susi Sawati, Susi Sawati, Susi Sawati, Susi Sawati, Wati Susi, Susi Sawati, Susi Sawati, Susi Sawati. Orin Yudiana main, Jep. Kapleset, Jep. Wati Susi, Susi Sawati. Penyanyi uling gitu. Yudiana, jadi Yudiana. Mana Yudit bisa. Sekarang beli yang nopo Yudiana. Yang presiden. Pasti kan ninggal ngene. Susi Sawati. Ini mesti kebang kebing nih. Gending, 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 gending Melayu. Gending Aa Zidane. Aa Zidane. Gending Melayu ada, gending dawet ada masih. Ada apa, dawet apa? Ya, dua tuh. Dua. Dawet mana aja? Inagama yang panjang warna. Paling celeng aja tadi. Manis bol paling wage ada kurang, kurang manis. Aku nak merayu. Tapi aku masih nak merayu. Udah dua. Ada dua. Lah, tuh. Gue jadi bangsa ini lagu-lagu itu gini, gini. Bangsa itu gini, gini. Gini, gini. Oh, saling ngisi ya, kan? Oke. Kita nyanyikan kembali sebuah lagu. Bareng, bareng anak Lagu saling isi itu Dek Ulik ngelagu. Oh, Geng, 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 ulik, ulik. Ane geng, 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 geng. Yang sebulan-bulan. Ane geng, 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 geng. 3 bulan sing aku ini. Oh, jangan ngelagu. Orang ini istirahat di meja. Nyaman. Ya, lagu apa nih? Lagu apa? Hah? Lagu duet. Lagu duet. Saling Sugi bersama Saling Sugi. Sudah. Ada di sini deh, Uli jauh di sini lagu. Dengan ini, dengan ini. Iya. Di Muhammad Suharto banget. Udah, udah. Nah, nah, nah. Sing siap. Nah, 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 nah. Ini peragat. Nah, ini, ini, peragat, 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 peragat. Ketuk-ketuk, bayun beli, beli. Itu kan, oke, Pak. Itu kan dari Pak Jawa gawang. Pas ini mau, selalu, Pak, selalu. Jangan mencari itu. Bang, lanjut, ini mau lanjut. Nah, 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 nah. Ketuk, ketuk, ayun balik. Kresong, kresong. Dua orang ibu, dua orang ibu, soalnya timpalnya. Ubah, ubah, ini betul, Bapak, orang ni abi ngindang. Buka kagak sesat, beli mimpi, beli bu, hati mimpi, Apa yang petang aja lemon ini? Weh, nak bang Enyek, dia aja pedih. Tak sore, Kacang hijau jebok, kacang hijau jebok. Dia pasang ni jebok. Iya, malah ini makan raga. Nyen, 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 nyen. Durus-durus medarat tuh. Sira Rakriana Patih Rungguh Ngapan. Gusti Patih. Inggih, durus-durus medal Gusti. Inggih, sampun saya atur Gusti. Iya, iya. Ayo, tuhu tenunaning pariatu. Titiang sampun siaga. Nanak supamedal, supamedal palungguh Gusti Patih. Inggih, inggih, patut, patut Gusti. Singgih. Ayo, anu. Titiang sampun macelana sami. Abi macelana. Abi kanu. Ayo, anu, anu, anu. Waduh, liwat. Titiang sampun. Yatno, yatno. Tulung. Eh, bikul gitu, eh. Gamen patih gedeng. Sing bawah patih. Kacung, ada layang jangan ya kan ya. Wah, ya. Itu para sisya. Enggak gitu. Selungcung. Menang-menang numun Gusti Patih. Gusti Patih. Parekan Palungguh Ratu sapunapi? Abi jeg marap kaja. Marap kaja. Pakai kaja, eh. Keluar, kita pada buka. Wah, aduh. Kamu gunung, betul. Wah. Sampun negak, pun. Hah? Ampun. Titiang sampun negak. Menawa kita tan weruh. Ini mesti stres. Ya apa ya, ya, Teki? Ing Ulun. Ing Ulun. Saya Teki. Tan ana lén. Ha, sira, sira. Sira Rakriana Patih Rungyuk. Dia cuma ngadang patih. Wiprayu. Ai, ah, nyebut main. Kita becenik selem pintu. Ngedeng. Wadah. Daripada tombel bungut benyang. Lebih baik tombel bungut benyang lah gigi kita sing lah gigi dah besik. Ah, kita sama. Banyak gelah cenik-cenik kéné beban ni. Kénkén ni urung jacai ngurung banyak. Mapan Palungguh Ratu. Ya, Gedé begitu. Oh, kayaknya bisa lagi gitu ya. Jlema sing ngelah. Aduh, keras, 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 keras. Kerek, kerek, Gusti pada rumpiung lagi. Malu gelah ngagas, ibu-ibu terus nelik. Pasti berpikir kén lato-lato tiangé. Udah, sekali makan. Tegak ibu matur. Tegak ibu, temen. Matur aja patih metu. Gusti Patih. Makin ini matur aja Gusti Patih. Sing lik-lik Gusti Patih. Ngoyo. Alhamdulillah. Ngoyo. Sesak napas. Ngoyo. Kau matur aja Gusti Patih. Inilah ibu. Ngoyo. Mungkin kene ini. Apanya itu, Pak? Nek bagus. Nunas sugra. Iki wanggila sesak napas, penuh oksigen. Medal sekali seneng, napi jane. Dogeng. Sedih, Gusti Patih. Gusti Patih sing ngomong ngene. Napi Gusti Patih sing biasa mekimbang polos. Pangarus kita. Terus, mau wacana? Paman ada masalah ya dia. Tadi nyengking paman itu. Jadi apa-apa ya? Lah, senak pada kumidi. Iya, betul. Apa nih, Ratu? Terus. Yang betari, yang betari, rauh. Sira yang waktu. Oh, oh, Idu. Payu salah salah. Ini. Terus, terus. Ada danau, ada dani lawan sira. Ini, ini yang dosa. Ini yang sampun. Terus, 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 yang sampun jaya, terus, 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 terus. Jadi kita anak bawi seranggi. Kita anak bawi seranggi. Madiang, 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 madiang. Kena tadi apa? Tadi walu nanto. Dia Ratna Manggalai. Apa ya sih sing bisa? Tonang, engken pun satu senane. Lagi sing tonang, tonang, lek, tonang. Yo, nak mereka nyonyone. Ini baru ya, Jemo. Aku tak bisa pentas lama karena laguku. Lagu apa? Laguku tidak begitu baik untuk didengar. Lo, dong sing ngelah tata krama. Kan nih. Ini nak karya dong, ngeletek mesiot, main makejang ibu-ibu ngapa. Udah aku bilang sama panitia pura Mangku Dewa, jangan-jangan aku diajak nari, aku men. Hah? Ya benar, kalau orang men di Bali ndak boleh ke pura. Tapi di rumahku men biasa ke pura. Tidak boleh. Di rumahku biasa. Men apa? Men gedé, men butuh biasa ke pura. Oh. Aku lagi men dia bilang, kenapa? Sudah berapa hari mennya? Aduh, hari pertama di sana sakit kau ya nyokku no. Terus? Tadi aku ke kamar mama, aku udah bilang, aku mau nari di sawah gunung, Ma. Oh, aku ndak punya softex. Aku ke kamar mama, ndak punya softex juga. Terus pakai apa sekarang? Aku pakai sambu. Pengen ada nih. Aduh, babak pi kangkung. Aduh, Dewa Ratu, yéné marah saja-saja, Rai. Kan Ida, Ida yang betari, kan. Durus, durus. Inggih, durus, durus, Sang Ratu. Durusan, durusan, Betara Ratu. Ini sisian Betara Ratu sampun paling. Inggih, inggih, durus. Ai. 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 Aku mau pakai softtek dulu ya. Nang kletekan rai potongané rai. Cang suba gedé to, bén gedéang basangné nak kéngkén to. Yo, adi gedé kéné basangné lo. Sing nawang. Iya, basangné nawang. Engké nah, ini gedé basangné. Sing nawang. Adi sing nawang. Lo, lo basang sana. Kamu tuh jangan begitu bunyi karet gunting dong. Ah, kalian boleh tahu namanya siapa? Siapa? Namanya kamu? Nama saya? Kamu tahu? Saya belum tahu, makanya saya tanya. Siapa nama kamu? Nama kamu? Ini dia mau bodoh lagi baik. Siapa kamu bilang bodoh? Kamu. Kamu itu bilang-bilang aku bodoh, memangnya aku. Ya. Maka. Dija maan panganggo kita, dija? Kamu nggak tahu hari ini ngatur raya di Pura Sawo Gunung. Terus dapat kamarnya di mana? Ya, dibeli. Di mana beli? Iya, di dalam kamarnya, masa dagang sampi beli? Kamu itu. Terus itu bebannya dapat di mana? Ini tradisional. Oh, tradisional. Orang ke Bali itu dulu pakai seperti ini supaya tidak kena ininya. Ini apa tuh? Ini. Harus tahu itu. Oh, terus belinya di mana tuh bebannya? Di kamar. Jadi satu paket ini tidak dagang kamar sama dagang kainnya itu. Di mana tempat dagang kamarnya? Itu dari mana? Ya, bikin hidup tuh mau belanja ini. Kamu ngerti hari ini mau ngayah, ada persiapan calonarang. Hei. Iya, iya, iya. Ai, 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 ngundang yang ini, ai. Durus pedas, durus pedas. Ini soal jalan nih. Durus pedas. Busung ada wang. Rare sona. Nyén orang ibu angsal. Tadi apa dia kenain? Bengong ini nepung cang. Déwa, aduh. Yang punya malu, yang punya malu. Eh, kenapa lu? Kenapa tadi apa? Tadi apa? Tadi apa? Pasti ngiri nepung cang. Ini kan. Kaliwat jegég cang dadi naluh. Inggih. Eh, dia sombong. Diriku nih, oh. Kenahné kena tang dadi cang, sorry, kena. Aduh. Édéngang kebisané nak dadi cang. Dia makanya kena tang cang, édéngang kebisané. Iya, bisa mikul janji. Iya, ninggal bebenah kéwala cara mapakaian. Iya, iya, bisa. Inggih. Ya, nak tadi ibu melangap pecah itu, nak nawa. Ini nak kayak nih. Ini baju kudang di sisi, nyonyo melesit nih. Ini tuh, belang bapakaian. Baju suci dia. Anggo baju asbak. Tuh di kuda, tuh brokat, tuh di kuda. Kuda. Oh, lu, lu. Ternyata liu pengayah, liu pengayah. Oi, suruh, suruh, Sang Hyang Déwa. Aduh. Patih Maling Mangkudu. Inggih, dura sampun sapas. Mara seken Gusti. Ayo, mara seken. Iya. Serius. Ini apa ceritanya? Gedé. Kenapa saya dikabulin begitu? Saya kan sete. Ko Madé sampun dini. Aduh, dingin dia. Udah lama di Bali? Udah sekitar 20 minggu. Ndak terlalu lama, Ya, jual sate di Pasar Bejeng. Sate apa? Bejeng. Bejeng. Bejeng, bejeng. Oh, saya susah bilang bejeng. Untuk bisa. Jualan sate apa? Jualan sate kambing. Sate kambing. Sate kambing. Pasti laris ya? Wah, laku, laku sekali. Sate kambing kadang-kadang orang ada pesan, pesan daging-dagingnya saja. Oh, gitu. Kadang-kadang ada lemak-lemaknya saja. Kadang-kadang lo tu butuhnya saja. Lo tu butuh kambing. Udah lama ya, dingin pulang aja, yuk. Ini bagus sekali, kumisnya bagus. Ya, itu main pakai kumis, kumis. Mengganggu kumis saya. Oh, kalau mengganggu kan dikuris aja. Boleh. Ih, dari kisih kan? Ini lagi bocor. Oh, ini ada kumis dari kisih kan? Ya, biasa kumis yang biasa. Ini lah gede. Ulian pesen. Kenapa? Siluman ada dengan sate. Nah. Nah, nyén. Biasa. Iya, ini mirip dan. Oh. Iya. Apa? Dong dico beli lingkungan cek sibuk ngurusan tamu. Weh, weh, siapa kuat? Budak-budak. Nih, Pak, Kak, cang gelem uli kuat. Oh, gelem. Mara ja pesuli RJ rumah tangga, ya, rumah sakit. Aneh, Bang Li, kene, kene, mulai, mulai. Ada memeriksa, Pak. Siapa orang? Weh, iya, iya, ada memeriksa, Pak, iya. Kena. Keras gelem, eh. Aduh, tangannya, tangannya. Suwun dadi Madura. Aduh, pokoknya. Kene lah, kene, kene. Mapan ya, yo, supo jalan. Ya, dini gelem, Kak, eh. Mati lantas, ya, masalahnya. Oh. Oh, gitu. Aduh, boleh, boleh. Nah, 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 nah. Udah gitu. Iraga ngayah, dia mesti gelem-gelem. Padahal bingung belum ini. Bena di pate, bena di dagang sate. Makena-kena udah kadanya kan dari Superman. Nah, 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 masih jang lucu nih. Nah, minum bola ke bena lem. Aduh. Ini ngalih. Namanya itu kaget. Nah, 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 iya, coba kita daripada aku nggak berangkat. Lan, ajak aku ke dokter. Mau pamit ajak malu. Ah. Ajak ke dokter spesialis, coba. Dokter spesialis. Nah, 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 ketong. Ih, gede gitu. Bang, berangkat aja ya, Pak, penyakit. Ini kelak gedeng. Ya, ini. Ijo aja, tak boleh jadi. Bagus. Mimi, Mimi. Pikir ini jorok-jorok kan? Mau lingsir-lingsir, lu kan gitu, gitu. Eh, ngalih, ngalih, mati. Sanjay ibu kene. Nih, mani-mani ngalih kene persiapan nama lu, Rai. Gelem-gelem kene alih pergi tu. Nah, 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 nah. Ngalih, ngalih, pada lom. Nih, jadane sami niki. Aduh, gelem niki. Nah. Kang Wang, ada nih nama yadnya, nak ada nunas ijo. Nunas ide ijo kedé yan bo nyak kedé pekenyum. Nih ada nih yadnya mau Mariana. Saja, saja. Nih walau raga nak ada nu lantang berjalan. Sing jani kan odal manipuan nu ada odal. Nih itu lantur. Kang Wang mone malu boman mekedeng, Kang Wang malu mone manipuan ngidang bin bin pengen. Pak, panjang dulu ya. Cepet, cepet, cepet. Padahal melucu. Ini sana aja paling. Ini sana, ini paling. Mula cocok jadi Regina Taban. Kene, Bang. Rangno di Taban mone iki pembagiane. Ayo lah sandalnya. Aduh, aduh. Sing ada sandal pipisan lendo. Penyilih ping walih. Nah, nah, lah, nah, gitu. Ini nderane sami. Rauh riki dumun di tiang Sengado Rayah menawi ta wénten iwang. Iya. Atur laksana tiang rikala di Sengado Rayah niki wantah angin gegonya kan. Iya, Pak. Dumugi ngawirena sajeroan pagayuh ratu jerane sareng sami. Titiang saking Lekono Mas, titiang Tompel, titiang Tengah, titiang Songket, titiang Kumbung, titiang Sambil. Sasaran Ando Wiwi taler segegong SGM. GM. Nih, SGM. Yamaha. Nih. Lungsur Kembang Api. Taler dane jero bendesa. Nih. Taler Kramo Sami. Nih. penek yo. Lungsur mapamit. Parama santu, parama santi. Om Santi, Santi, Santi Om. Iya, lah.